To je moja. Sadni. To je pekná. Otočka. Otočka. To je pekná. Lahni. To je dobrá. Výborne. Sadni. Štekaj. To je pekné. Výborne, dobrá. Otočka. Otočka. To je pekné. Nie? Skoč. To je pekné. Otočka. A ľahni. Ľahni. Tak, pekná, výborne. To je dobrá. Sadni. Otočka. To je pekná. To je dobrá, výborná. To je psica, krásna. Ľahni. Tak je pekná. To je dobrá. Štekaj. To je pekná. Sadni. Štekaj. Otočka. Štekaj. To je pekná. Výborne. To je dobrá psica. To je krásna. Sadni. Ľahni. Sadni. Ľahni.